Ơ ană tring trang. Lơm dôm thŭn sang hloh, tring Kon Tum leng dŏ adrin dăng, ngă ba anih đảng viên, la tơkeng ană Jrai ƀai, tơkeng tui khăp. Tui anŭn, dôm đảng viên anai, ngă ƀuh tơhnal mă jang thâo hiăng, pă gơyet. Jang nao hlâo lơm ngă ba anih, tơlan pơgơ̆r pă đang, kơ luăt pă sang ia. Tuh thơ ngă ba anih, tơlan jang ƀơ̆ng huă, anai ană plơi, jang sŭ tui hăn dăk. Klaih ha bơyan ngă pơjot, thŭn 2013, ayŏng Agim pơ plơi Long Dôn, ƀâo Đăk Ang, huyện Ngọc Hồi, sŏ hŏng hmâo ba mŭt gah Đảng Cộng sản Việt Nam, pơyơr hrăng ană mơnuih ngă đảng viên tui khăp. Agim leng năng tơ tơhnal dăng, hơdip djơ̆ tui khăp tuh djơ̆, git ai dai, pi eng tơnah ia, jang nao hlâo lơm grơ̆ tơhnal, pă ană plơi, pi hloi ngă ba tŏ anih, tơlan jang ƀơ̆ng huă brơi sang anŏ. Anai sang anŏ ayŏng, ha boh sang anŏ pơdrŏng, jang hmâo rai mơ̆ng 2 hek kơsu, 2 hek kơphê, 4 hek bĕ leng, rŏng pơgơ̆p, rơmô, si mơnŭ. La plơi, jăm hmâo 90 čăn tuh, leng mơnuih tui khăp, pă ayŏng tuh tui khăp, hmâo mŭt gah đang, djơ̆ gah tơhnal jang pơyet, ră mơ̆ ană plơi hơdip djơ̆, tui khăp tuh djơ̆. Lơm tơlan ba anih jang ƀơ̆ng huă, pơyet hrăng đảng viên, ba tŏ glông ƀăng ñu thâo kơčeng, anai ană tring ƀuh, ta hrăng ană mơnuih mă jang hơdip, tơyang ngă huĭ djơ̆, ngă đảng viên. Chị Agim á, vừa thôn trưởng, vừa Kiếm, vừa chi bộ. Nói chung á, các cái mặt. Djơ̆ gah Agim, ñă kơ plơi ngă hloi bí thư chi bộ, năng laĭ grơ̆ tơhnal dăng, duh hơthơ ră mơ̆. Pơyet dăng rơbêč, hmâo ră brơi tơhnal, hơtŭm pă ană plơi. Laĭ gah tơlan, ngă ba anih jang ƀơ̆ng huă. Tình hình sản xuất, tình hình phát triển kinh tế. Tring Kon Tum, hmâo rơbeh 540 rơbâo kŏ mơnuih, lơm lŏ anŭn ană čư̆ čan hmâo truh 54 čăn tuh. Dôm thŭn sang hloh, tơhnal jang pơgơ̆r đang, pơgơ̆r anih ñă kŏ. La tơkeng ană čư̆ čan, hmâo tỉnh ủy, dŏ kơčeng truh. Tỉnh ủy, hmâo pơgơ̆r đảng ủy, grơ̆ anih mă jang. Kơčeng truh tơhnal ngă ba anih đảng viên. Lơm lŏ anŭn ba anih đảng viên ană Jrai ƀai, tơkeng tui khăp. Tui anŭn, đảng ủy grơ̆ anih mă jang, pơjao ba anih đảng viên grơ̆ thŭn, brơi dôm chi bộ plơi. Pơjao đảng viên phŭn, juăt mă jang, ngă mơ̆ng ngŏ. Wao laĭ gah tơhnal sô kơ pă ană čư̆ čan, laĭ gah tơlan hơdip. Hmâo dŏ hơdip hơtŭm mơ̆ng ană plơi, anai pơgơ̆r khul dăng. Mơ̆ng anŭn dŏ ngă tui djơ̆, tơhnal jang pơđăp brơi khul, thŭn pơhrâo Hồ Chí Minh. Mơ̆ng ƀing khul jang ră brơi, tơdăm dra. Mơnuih mă jang pơgop, ngă pơjot thâo pi eng tơnah ia. Tŏ mơ̆ng anŭn, rưh rai dôm ană mơnuih huĭ djơ̆, ană neh, ană čư̆ čan, mơnuih tui khăp. Thâo ngă pơjot anai ră pơthâo, ba mŭt gah đang. Mơ̆ng dôm tơlan jang ñen, tơhnal ba anih đảng viên pă tring, hmâo jang tui djơ̆. Năng in, kăn thŭn 2015, 2020, ƀing đảng bộ tring, ba mŭt rơbeh 5850 răng đảng viên. Lơm anŭn, đảng viên ană čư̆ čan rơbeh 2000 răng. Đảng viên tui khăp 320 răng. Ba anih kơ sô đảng viên pă đảng bộ, rơbeh 28940 răng. Plah anai đảng bộ huyện Đắk Glei, hmâo 2671 răng đảng viên, lơm lŏ anŭn đảng viên ană čư̆ čan, gah 1764 răng, tơyang 66 čăn tuh, ƀing kơ sô đảng viên pă huyện, lơm lŏ anŭn đảng viên tui khăp, gah 133 răng, tơyang tăng krah 6 čăn tuh. Hmâo mŭt gah đang, dôm đảng viên ană čư̆ čan, mơnuih tui khăp, leng ngă djơ̆ tơhnal jang pă gơyet, ngă pơjĕ nao rai pă đang mơ̆ng ană tring. Leng jang nao hlâo ngă brơi răng ƀuh srung tui, pă mơnuih ngă đảng viên, jĕ mơ̆ng ană tring. Anai ră mơ̆, ngă tui djơ̆ tơlan pơgơ̆r pă đang kơ luăt pă sang ia. Pơgop dôm tơhnal jang klă ană plơi. Mơ̆ng anŭn dŏ tơgŭm ană tring, ngă pơplih, tơhnal tam găn hloh wao, thâo jang ƀơ̆ng huă. Ngă hmâo rai brăm, mơ̆ng adrin anih tơkloh hĭn kơjăp. Yua anŭn, kơ sô sang anŏ hĭn pă tring Kon Tum, ba trŭn rơbeh 23 čăn tuh. Thŭn 2016, dŏ laĭ rơbeh 20 čăn tuh, hơtuč thŭn 2020. Lơm anŭn sang anŏ ană čư̆ čan, ba trŭn rơbeh 41 čăn tuh, thŭn 2016. Anai dŏ laĭ 25 čan tô, hơtuč thŭn 2020. Đảng viên trong làng thôn cũng giúp bà con. Đảng viên la plơi, dŏ tơgŭm brơi ană plơi laĭ gah phŭn kơphê, kơsu. Năng laĭ tŏ mơ̆ng đảng viên, tơgŭm brơi ană plơi, yet dŏ pơrăm ƀiă pơjing mơ̆ng hlâo kơ, tơnap, anai hmâo thŭn anai, dŏ sô. Thì đảng viên là người có đạo đã góp phần nâng cao. Đảng viên, mơnuih tui khăp dŏ pơgop, ngă ba anih nơ̆r hiăp pă đảng, la tơkeng ană čư̆ čan tui khăp, ngă mơ̆ng ngă brơi ană tring. Mơ̆ng anŭn čang thâo năl hnal, čang tơnăn pă ană plơi. Dŏ tơgŭm brơi đảng ủy, pơbiă rai tơlan čang djơ̆, ngă rĭm ană plơi, leng mơ̆ng ngă tui đảng. Mă hloh, plah wang pơrang Covid-19, dŏ biă rai tơnap, thơ plah anai. Dôm đảng viên tơkeng ană čư̆ čan, tơkeng tui khăp, pơgop khul čang năng pơtăt pơrang, ră brơi ană plơi ngă tui pơkă pă đảng sang ia, laĭ gah tơlan, ngă pơtăt pơrang thâo ƀat. Năng laĭ, ană plơi pơ anai, hơtuh čan tuh leng tui khăp, hăng kơčăl pơrang thơ anai, dŏ thâo ră hmư̆ ană plơi. Năng găl jat, ngă tui hăng jak rơma pơkă pă phŭn pơgang. Dôm tơhnal čang rai, lơ̆m ngă ba anih đảng viên tơkeng ană čư̆ čan, tơkeng tui khăp. Lơ̆m bơyan sang hloh, pơgop tơkal pơgơ̆r, ngă ba anih anih jang đảng, ba anih tơhnal thâo ñă kơ pơgơ̆r pă či ƀô̆ đảng, klă tơkeng dŏ. Năng ĕn tơhnal ñă kơ pơgơ̆r, năng ĕn ană tring. Pơgơ̆r thâo ngă hia bih ană plơi dêh, tui hơrơi sơlơi kơjăp. Mơ̆ng anŭn, ngă ba anih tơhnal mơ̆ng ngă pă ană čư̆ čan, ană tring tui khăp, truh nao pơ đảng sang ia. Anai pơgơ̆r rai tring Kon Tum, tui hơrơi sơlơi ba anih, tĕng mơ̆ng kơjăp.